Ini masih kecil. Menang, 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 menang. Menang, menang. Oh, apa maksudnya? Itu lagi nih. Ya, stop. Nonton mau pepal ya. Ya, maju. Nonton mau pepal. Asalnya gampang. Hop, hop. Selendang hijau dari di jalan. Di belakang ini jangan. Bos, balik ini, balik ini. Ya, nanti sebentar, kalau nggak bisa, kalau bisa, kalau nggak bisa. Pertitian sami kaajeng. Inggih Kuati Sapta muari Dadun, inggih majeng ring Guru Salanaya. Ring rahina sakadi mangkin, pateh pada mriki, inggih punika Anak Agung Putra. Ring rahina sakadi mangkin, Anggara Wajib Makal, tanggal 18 Februari 2022. Sawiréh kala antuk aturan penyembelihan. Atur uningayang titiang wali pasucian ring ajeng eteh-eteh tiga sampir mangda kalinggihang ring ajeng. Atur uningayang titiang wali pasucian mangda kaajeng. Yo maju. Gak ngenyar duit dulu, apa aja. Ampun pesan lah. Itu kenang tuh. Ampun, Bang, ya, gitu, ampun buka. Oh, nyanan tuh nanti. Nih, nih, dikit durung. Ini kan ampun, ampun. Tapi aja aturan sosial kemajuan. Satu rangka kami. Dharma Agung, Puri Agung Pemutitan, Jodang Lestri, Jayang Sitiang. Sabun Kesada, Jodang Agung sareng sami, Jodang Agung Pemutitan. Oh, sorry. Oke, oke. Bang, bajangé jong, Bang. Bang. Oh, dia. Bang, bajang udah ya. Toilet, Bang. Oh, itu negak pedangin. Ngomong mobil, ya, ini ngomong mobil. Inggih, riantukan Ida sampun puput matur piuning majeng ring Ida Betara Susunan. Ring makadi mangkin, mangdané adegan duéné, mangdané nyunsur ka ajeng palinggih Ida Betara. Satu, sareng, satu, sareng. Ya. Sareng itu. Satu, Bang, kéné apa? Satu. Inggih riantukan sampun tegep sami puniki ring ajeng parikrama ngaturang pasucian kelanturan. Terus posisinya aku keliling. Oh, tahu. Muri numun mau. Inggih riantusan puniki sampun kemargiang sané wau, lanturang makadi mangkin ngaturang sembah pangubakti, antuk sembah kuyup. Sané mangkin mapiranti antuk sekar petak, majeng ring Ida Betara Iswara. Atur uningayang titiang aturang sembah puniki, agegang Ida Cokorda Pametutan 11 manten. Angga sané mangkin mapiranti antuk sekar bang majeng ring Ida Betara Brahma. Ini tangkah. Ida. Sané mangkin mapiranti antuk sekar iron raris kakuning majeng ring Ida Betara Maheswara. Nah, gitu tuh. Sané mangkin mapiranti antuk sekar iron majeng ring Ida Betara Wisnu. Nah, gitu. Sané mangkin mapiranti antuk sekar asep majeng ring Ida Betara Siwa. Nah, gitu dulu. Sané mangkin. Inggih mawali sembah puyung. Inggih tiang tukang parikrama ngaturang sembah pangubakti sampun kamargiang. Sané mangkin kalanturang antuk nedunang wangsa padan Ida Betara lan nyiratang ring adegan Ida Jakarta pametukan sebelah. Asapunika taler mangda rauh ring adegan ring kajang sami, asapunika taler étéh-étéh tiga sampit. Biar sampai di sini. Jadi, Bu, kalau bungkus tidak ngayap malu, ya. Baru terus ini kedua. Mundur nih, mundur, mundur, mundur. Parikrama masuci. Ring Taman Badung, Ida Cokorda Pamesekan Tugas sampun mamargi antar. Sané mangkin jaga pacang kalanturang parikrama puniki antuk ngaturang ayaban. Kaler manten gedé, Bagong. Daging jembung tetep kéto, pesan payas. Jembung daging pesan payas. Oh, pun pulang ke jembung pesan payas. Parikrama nglanturang sané mangkin antuk ngaturang ayaban. Antuk ngaturang pabersihan dan Thank you.